Geçen telefonda konuştuk. Çok yararlı bilgiler verdi. Yok. Vallahi abi sen bana söylesene. Şey de benim akrabam, Ömür Akgül. İnci hakkında konuşmaya yetkin insan ben değilim. Birçoğunu dediğim İnci'yi çok daha uzun süredir, çok daha yakından tanıyordum. İnci ile tanışmam biraz Masis dolayısıyla oldu. Bundan 36 yıl önce o zamanlar Sürgün'deydim, bir kaçak gelişimde Moda'daki evlerinde, Bodrum katında tanıştık. Tanışır tanışmaz kanım kaynadı. Tanıdığım en hayat dolu, en güçlü, en enerji dolu insanlardan biriydi. Ve bu şekilde aramızdan ayrılması hakikaten en son beklenecek insanlardan biriydi belki. Şurada teselli buluyoruz. Kalanlar için değil ama giden için belki de olabilecek en huzurlu bir şekilde uykusunda aramızdan ayrıldı. Ama bizler hala şokun altındayız. Şokun etkisi altındayız. Kolay kolay atlatabilecek gibi de değiliz eminim. İnci'yi dediğim gibi Masis'in aracılığıyla tanıdım. Görür görmez şu düşünce kafamda canlandı. Tamam dedim, Masis'in hakkından gelecek insanı buldu. Ve aman sağlam kazağa bağlayalım diye de nikahlandıklarında nikah şahitliklerini yaptım. İyice sağlam bir bağ olsun diye ve bunca yıldır bu bağ kopmadan devam etti. İnci tabii Masis'in dolayısıyla tanıdım ama bambaşka bireysel özellikleri olan, kendi başına değerli bir insandı her şeyden önce. Benim onu ilk tanıdığım zaman daha çok grafikerlikle uğraşıyordu. Kitap kapakları üzerinde saatler süren konuşmalarımızı, tartışmalarımızı hatırlıyorum. Benim kitap kapaklarımın hiçbirini beğenmezdi mesela ve çok haklıydı. Çok konuştuk, çok tartıştık, çok şey öğrendim. Daha sonra işte fotoğrafçılık yönünü keşfettik. Bu açtığı olağanüstü sergideki fotoğraflarıyla ne kadar keskin ve değerli bir gözlemci olduğunu, kent tarihini, kent anısını korumak için ne kadar yoğun çalıştığını keşfettiğimde bambaşka bir boyutunu gördüm. Kedilere olan aşkı o apayrı bir fasıl. Uzatmak istemiyorum ama yani ölebileceğine en son inandığım insanlardan biriydi. Hayatta gördüğüm, tanıdığım en güçlü, en enerjik kadınlardan biriydi. Böyle şaka gibi aramızdan ayrılmayı seçtik. Bizler de burada bir araya geldik. Hep beraber onu uğurlayacağız. Hepimizin başı sağ olsun.
ahiret inancı yoktu bildiğim kadarıyla İncil'in. Benim de yok. Onun için yolun açık olsun da değineceğim ama işte o en güzel gülüşüyle, kedisiyle hepimizin kalbinde ve orada kalmaya da devam edecek. Tesellimiz o olacak. Ölümün tesellisi mutlak bir gerçeklik. Belki de hayata anlamını veren tek şey o. Ayıp olduğu anda anlıyoruz hayatın ne kadar kıymetli olduğunu. İnci de bizim hepimizin çok kıymetlisiydi. Çok üzgünüz. Başka söyleyebilecek bir şeyim yok. Başımız sağ olsun. Şimdi İnci'yi defnedeceğiz hep beraber. Arkasından da aşağıda bir otobüs var sanırım. Oradan kiliseye gidilecek. Orada bir işte İnci'nin arasına elma ve kahve ikram hep beraber paylaşacağız. Ondan sonra Bilgehan Köyü'ne de gelecek dedik. Böyle. Başımız sağ olsun. Gel. Güzel. Gel. Vasiyeti gibi bir şey gibi. Opnial del mer Iisus Hristos amen, aer mer, orergineses, surpiricianunco, digestar caiciunco, ierețin damco vorbe serginesi efebli, sați merema bajot, turmezașet, leptog mezes bardismet, vorbe sirmectum, alexbarda banat, Եվ դաներս մեզի փորձություն, այլ պրգյազ մեզի չարել, իքոյ արկայություն ներվերություն ներքար, ավիդյանս, ավիդինից, ամեն։ Yavaş. Sağlam tut. Sağlam tut. Burayı indirin. Çek bunu. Çekiyorum birazdan şöyle. Çekiyorum. Gerek yok. Öyle iyi mi? Evet, toprak atmak isteyenler atabilir. Toprak atmak isteyenler atabilir orada. Gelme. Sizi şöyle alalım, oradan geçiyorlar. Tamam. Nigar ablam şöyle gelsin. Şöyle gelelim, şöyle. Ben yardımcı olayım. Evet, Tayfun'la belki bir çay içelim. Buraydı senin elini götürecek.
Başımız sağ olsun. Kolay gelsin. Allah bilmiyorum lan. Sen takılacak mısın? Göndermedim, bilerek göndermedim çünkü. Bir ara görüşelim. Gelin adam ortalığı karıştırmaya niyetlenmiş. Haberleştireceğim. İşte ne yapacaksın sen? Bir şey konuşuyorsun. Yok. Tamam ya, siz şey değil mi? Anladım. Sakatlar olarak gidin. Tamam, ben geleceğim oraya. Yani kim geliyor bilmiyorum ama ben geleceğim. Tamam. Tamam. Sami girişteymiş. Sen ne yapıyorsun? Maaş zamanı. Maaş gelmezse paramı vermem. Sen de olsan hatta çalışamazsın. Büyük kazıklarlar mı? Sen. Öyle olur, öyle. Bir şey olur, dönemlerde böyle şey. Böyle görmüştüm. Hani belki lazım olur diye hemen getirdim.
Sana şey tekrar diyorlar, doğru mu lan? Sana tekrar diyorlar, doğru mu? Herkes biliyor. İnci Ermeni değildi, annesi Ermeniydi. Niye Ermeni mezarına gömdük diye öyle hissediyor kendisini. Ve yakın arkadaşlarının da söylediği bir şeydi. Bu bana da söylediği bir hikayeydi. Biraz tabii sıralama değişti. Yani ben gidecektim, o arkadan gelecekti. Ama maalesef o işi ayarlayamadık, beceremedik. Dolayısıyla öyle bir vasiyeti yoktu ama bir temennisiydi, arzusuydu, beklentisiydi sağlığında. Onu yerine getirdiğimiz için biraz bir parça teselli buluyoruz. Ve bunu sağlayan arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Biraz kural dışı bir işti. Geri kalan burada bulunan görebildiğim kadarıyla birçok insanın hayatında şu hayatta bu şekilde İncil'e geçirdiği bir zaman oldu. Benim için çok büyük bir mutluluktu tabii ki. Hepimiz biliyoruz ki Aziz biraz sert bir insandı. Dersliği de vardı. Yani her şeyde bir katsayısı vardı. Sevgisinde de, sertliğinde de bir katsayısı vardı ama herkes bilir ki çok dürüst ve dobra bir insandı ve herkesin derdine koşardı. Yani bunu lafzı olarak söylemiyorum ama bütün canlılara ilişkin, insanlara ilişkin olarak, bitkilere ilişkin olarak, hayvanlara ilişkin olarak böyle bir hassasiyeti vardı. Tabii ki insanlara öncelik veriyordu. Çok farklı alanlarda merakları vardı. Bunlar önemli bir kısmı yarıda kaldı. Yiğit'in dediği gibi, bildiğiniz gibi tütün deposunda çok önemli bir sevgisi oldu. Onun devamını yapmak istiyordu. Arkeoloji, Bizans, aklımıza gelecek garip şeylerle ilgisi vardı. En son Nedret İlteferika dergisini devralmıştı. Onlarla konuşmasında bir matbaacı ailenin izini sürüyordu. İki büyük klasör hazırladı. Ama mükemmeliyetçi olduğu için daha da kuyu kazmaya niyetliydi. Öbürü vefa etmedi. Öyle bir şey o da inanmıyordu, ben de inanmıyorum. Ama kazara öyle diyelim ki bir yerden burada sizleri görüyorsa herhalde çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.